Selamat pagi Ibu. Permisi Ibu, perkenalkan saya Perawat Cici Pramita Lumanggaol. Sesuai dengan catatan keperawatan, hari ini Ibu akan dilakukan fisioterapi dada. Sebelumnya apakah saya boleh lihat ulang namanya Ibu? Coba sebutkan namanya, tanggal lahir. Oke, baik Ibu, di sini saya akan melakukan fisioterapi dada di mana untuk memperlancar pernapasan Ibu yang dimana karena sekutunya menumpuk. Apakah Ibu bersedia Ibu? Baik Ibu, saya akan melakukan tindakannya. Baik, penumpukan sekretnya terdapat di lobus inferior dextra dan sinistra. Untuk itu kita akan melakukan tindakannya. Ibu silakan dulu Ibu. Kita memposisikan pasiennya terlebih dahulu. Ibu mundur dulu. Kita buat posisi yang nyaman. Baik Ibu, Ibu agak sedikit membungkuk kepalanya ke bawah sedikit. Kita memposisikan pasiennya seperti ini. Apakah Ibu merasa nyaman? Posisikan pasiennya seperti ini kurang lebih dari 5 menit. Setelah itu kita tunggu apakah ada reaksinya. Baik Ibu, apakah Ibu ada merasa ingin batu Ibu? Susah. Baiklah, kita akan melakukan fisioterapi dadanya. Ibu agak geser ke depan Ibu, belakang saya. Kita akan melakukan perkusi. Di sini kita akan melakukan perkusi. Coba tangan sebelah kanannya di atas Ibu, baru tangan kirinya di bawah. Nah, di sini saya akan melakukan perkusi di bagian punggung Ibu. Nanti tarik napasnya, keluarkan pelan-pelan mulai dari mulut ya Ibu. Oke Ibu, tarik napasnya. Keluarkan. Lalu tahan setelah 2 detik baru batukkan ya Bu. Oke Bu, sekarang setelah itu kita memberikan pasien untuk kumur-kumur dulu. Setelah itu bagaimana rasanya apakah masih ada sumbatan? Baik Ibu, tindakan ini nanti bisa dilakukan oleh Ibu sendiri atau dibantu sama keluarganya ya Ibu. Baik Ibu, kita akan melakukan pemeriksaan auskultasi lagi. Selamat tidur lagi Bu. Kita melakukan pemeriksaan auskultasi biar kita dengar apakah penumpukan sekret masih tetap sama atau tidak.
Baik Ibu, penumpukan sekretnya sudah mulai berkurang. Nanti jika Ibu merasakan penumpukan sekret masih susah untuk dibuang atau masih dia mampet, Ibu bisa melakukan tindakan seperti yang tadi, bisa dibantu oleh keluarganya ya Bu, atau nanti bisa dipanggilkan lagi susternya Ibu. Baik Bu, sekian untuk pemeriksaan fisioterapinya. Semoga Ibu semakin sehat ya Bu. Permisi ya Ibu.